The generation agenda, generation point. Kuti mubwere ulamuliro wanthu akudozera muli atoka. Kunayi chinyamata osiyana-siyana chinakanyama chiwumi. Tunduzi chisiza. The core yawo, they had to pay with blood. They paid with blood. For my fellow, we are a special generation. Generation of core, generation agenda, I feel it does not require us to pay with blood. No. Generation agenda, I feel we are going to use ideas. Generation agenda, I feel UTM as an agenda, UTM as an idea, SKC as an agenda, it is not associated with blood or chaos. Our bedrock is ideas. So, we're going to guarantee youth in Malawi, youth UTM. And the inferior idea will always bow down to a superior idea. UTM is an idea, SKC is an idea. TNT SKC in peace, and this generational agenda, it's a peaceful agenda. It will not be associated with chaos, it will not be associated with blood. For us, whereas peace, when we are calling for peace, it is not a sign of weakness. Actually, I mean, if we are standing on peace, tukana chaos, tukana violence, disorder, actually fail. We are more powerful than the ones who are advancing chaos, violence. Because I mean, about advancing chaos, violence, so they're defeated. They don't have ideas. So as UTM, as SKC, for the powerful idea, as a generation, if a core, if a foundation has to be laid on ideas, not on blood. So the Congress of Women, the youth across the country, keep on zama candlelight is UTM. Even in Manyumba Kakuya, or notice is Gwenda. Because Ongo Kulagandrungo Yatsa Candlelight. Say of peace. Towards that, Yamada wants, I mean, Makala peaceful. Komanso tindima report today na mwina azivala matishi da UTM kuti azipanga zosokoneza mukanga dodo UTM kupanga zosokoneza. Aliyese youth wa UTM, you are an ambassador of peace. Ukamwona wa UTM wavala t-shirt kupanga zosokoneza, you've got the responsibility kwa mutengo muzo da say no. Change tupange behave. What we do now makes or breaks us. UTM will not be identified as a party of chaos, as a party. If we as youth, we stand by our leaders. My leaders actually, they know what they are doing. That wisdom of peace is final wisdom. Let you give burial ceremony. Menanali SKC as a peaceful leader will do the same. As you walk your life's journey and to rise to the success that your father knew you could achieve. We remember and share the pain with those who also lost their loved ones in the plane crash. Lucas Kapeni, Chisomo Jimaneni, Madam Shanil Zimbiri, Dan Ganyemba, Abdul Labugeni, Colonel Sambaloba, Major Seremani, and Major Aidin. May their souls rest in peace. To the people of Malawi, our brother loved this country and respect his peace-loving ways. His spirit lives on in the hearts of the Malawian people. We would like to encourage you not to give up hope. Our brothers dream of a nation that will rise. Osadoba, Osafoga. Tinapasidwa ndondomeko ya anthu amene atilankhule kuchoka kubanja. Ndisanapitirize ndimafuna ndipange confirm kuchokera kuchikazi. Tinapasidwa ochokera ku banja la Chiwambo koma zikomo kwambiri ndikukhulupirira Mayi Elizabeth Nkandawire Mwanga alankhula kuyimira onse. Nthawi ino olemekezeka a president mundilole ndipemphe inkosi ya makosi Gomani 5 kuti abwere ndikuzatilankhula.
Pepani Bwana President, Pepani Mama Monica, Pepani asogoleri atu opuma ma presidents onse opuma, Pepani inkosi ya makosi Gomani, Pepani inkosi ya makosi Mberwa, Pepani Malawi, Pepani Malawi. Ine ndikuyankula malo Mwamphanga Odoi Chiwambo, bambo wache wa amene mnyumba mwathu ndi wa namba 6 m'banja lathu. Zabwino zonse zayankhulidwa. Ine choti ndiyankhule chenicheni kwanga kuthokoza Malawi, kuthokoza president, kuthokoza mbumba yonse. Ulemu kwa ena onse oyenera kutalandire ulemu wawo. Ife a vice president sanali a vice president. Kwa ife anali Saulos chifukwa cha mtima wache wabwino, wokonda abale ache, wokonda kuthandiza. Saulos, above all, mtima wozichepetsa. Saulos anali mwana wofuna mtendere, ndipo pempho langa malo mwa mbumba yonse imene ndapereka ulemu, tiyeni tipitirize zimene Saulos amafuna, zozifunira zabwino za dziko lino. Ndikanatha kuyankhula zambiri, koma tiyeni tizisiye pomwepo. Ine ndikuyankhula ngati kholo. Pepani, Pepani, Pepani. Zikomo kwambiri oyimira ku banja la Achiwambo. Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, Your Excellency, Madam Monica Chakwera, spouse and First Lady to the State First Lady, mai watu, mafumu ndi wose amene muli pano, nonse mapangidwa akala address, and I want to respect the same again. Dzulo ndinayankhula mwa banja, lero sindipitiriza sumene yankhulira dzulo chifukwa makolo anga ayankhula kalepo mpano. Ndipo ndiyambika mmene ayankhulira, komanso achemwali anga Elizabeth. Komabe kumakoloku, kunyumbako andituma uyankhulenso mawu ochepa chabe mothokoza. Komanso ndisayiwale kuphatikizapo anthu awiri amene nayiwala kuwatchula dzulo, amene kwa ine utero chifukwa kumene anabadwa Saulos, uyo chithunzi chake ndikuchionapo. Saulos anali first born. Wachiwiri Tiwonge alipo mpano, wachitatu ndi womaliza ni Maria. I'll speak on your behalf, sisters, and I also speak on behalf of everybody else. Dzulo lija timathokoza onse amene anathandiza kuchokera kuchikangawa, kuchipatala, all the way mpaka ku nyumba. Lero lino
tofuna kuthokozabe kupitilirabe kuthokoza ndipo apa ndikuonanso ma former presidents amene atijoyina lero. We really thank you very much for your support here. And I'll finalize my small notes by saying thank you. Ndaonanso mafumu kaso ambiri amene abwera kuno, ambiri achokera ku Lilongwe, ena sati join achokera Blantyre ku Chiradzulo, ndingoti all over, including here in Nchewu. We thank you very much. As family, we don't know how to thank you more than this. Saulos, ndumani ndikaona chithunzi icho, ndikungoona ngati alipobe. I wish it was possible to wake up from this dream. Really, I wish it was possible. Kungodzuka nkumonera inali nightmare chabe, timangolota chabe, achimwene mulipo tendizicheza. Dzanali timalota atabwera ku nyumba ndithu. Ata ako dumaona ngati ndapita ndilipot. Unfortunately, it's not real because there is a coffin and there is where we are going to lay him to rest. May his soul rest in peace. Bwana President, titatha kuyankhula ena nandipemphabe kuti takanenako mfundo ina imodzi imene ingatheke kodi nkotheka kutsogoloko mwina simawali koma kutsogoloko kodi nkutheka kudzapangako chikumbutso ngati chikangawako kuti mwina tikamazadutsa madzakumbira kuti ngozi idachitika apa. Pepani anachita nditu moti niyankhule zimenezonso. Koma otherwise, I thank you very much. May God comfort you all who are hearing me. May God comfort us all. May God comfort Malawi. We have lost. Koma Pepani, Saulos will continue to live in our hearts. He will continue living in our world because his legacy is forever. I thank you so much for listening to me. Thank you. Zikomo kwambiri Dr. Ben Chirima. Nthawi ino, Your Excellency, mundilole ndipemphe inkosi ya makosi Gomani the Fifth kuti nawonso abwere ndikutilankhula. Inkosi ya makosi Gomani the Fifth. Pepani, Your Excellency, President Lazarus Chakwera, Mulipano. Pepani, Mayo Watu, Mai Monica Chakwera. Pepani, Mai Mary Chilima, Diana. Pepani, President Atu Opuma, Bakiri Muluzi. Pepani, President Atu Opuma, Joyce Panda. Pepani, President Atu Opuma, Peter Mutharika. Pepani, Vice President Atu Opuma, Kumbo Kachari. Pepani, Chief Justice. Pepani, alendo watu onse amene mabwera kuchokera kunja, ma president ndi nthumwi zawo zosiyana-siyana. Pepani, akubanja nonse, mabanja onse akwa Chilima, Varela, Kamoto, komanso Chiwambo. Pepani, inkosi ya makosi Mberwa. Pepani, Paramount Chief Kaduya. Pepani, Paramount Chief Kawenga, Paramount Kyungu. Anthu otapasidwe maulemu alipo ambiri, Your Excellency. Mutilole kuti tipepese nonse amene muli pano, amene mukuyenera kuti mulandire Pepani. Pepani ya Malawi nonse. Pepani masekongoni yonse. Ife nditu tachoka. Mwa MP Right Honorable Saulos Klaus Chilima Bieni, the many to my president.
ABN anali tonse tukudziwa. ABN anali munthu wachikondi. ABN anali munthu ozipereka, osati pankhani ya chikhalidwe chokha monga kwa ife ngati masekongoni, komanso muchina chilichonse chimene amachita. Maumboni taona ambirimbiri kutchalichi, kubanja kuno, komanso ku dziko lomwenso. ABN anali pride yathu, Your Excellency. Faketi kati takhala timadziwa kuti tili ndi munthu amene monga inenso ngati ngwenyama ndimapita kawiri kuti ndikapezeko nzeru. Ine chilwere ni ufumu wanga mpaka na panopa ABN akhali pambali panga. ABN agwira ntchito ndi bambo wanga Inkosi ya Makosi Gomani 4. Agwira nanenso ntchito sobwino kwambiriso. Zote olo ndikamaona ABN sinimango aona ngati vice president kapena impi, koma ndimaonanso ngati nzanga, ngati mbale wanga. Ndipo ndimakonda. Tikudziwa kuti tonse monga dziko, tonse kumasekongoni timakonda MPBN, ndipo ndichifake ndithu tonse takhamukira pano kuti pa nthawi imene tikuwasiya kuti akapume tichezere limodzi kukumbukira moyo wawo. Ndifuna ndithokoze kuposa imene anthu motulukira lero, komanso masiku ena onsewaso chiyambireni tichitikeni zovuta zimenezi. Ndikuthokoza support imene tonse tapereka kwa banja. Ndikuthokoza support imene taperekaso ku dziko. Your Excellency, tikuthokozaso the support that the government has given. Fakiti kudziwa kuti mwambo umeneyo ndi mwambo wa boma, ndipo tathokoza chifukwa cha ulemu umeneyo. Ndithokoze ndaona madera mosiyanasiyana ku Lilongwe, ku Blantyre, ku Zomba, anthu ndithu atayatsa makandulo awo pa nthawi imeneyi akukumbukira ABN. Ichi chimaonetsa chikondi choposa, ndipo Mulungu akhale nanu nonse. Inde tachoka, koma tiyeni tikumbukire ABN mwamtendere. Public lecture ku Lilongwe pamaso pa tonse dziko lonse, pamene amatikambira kuti tiyeni tikamakhala tiziganizira Malawi. Tiyeni tikamakhala ngakhale ndale zathu tiziganizira Malawi. Tisapange ndale zokokana, tipange ndale za nzeru, ndale zoganizira kuti Malawi wathu tinkoza bwanji kuti akhale bwino pamawa. Izi ndikukamba chifukwa choti MPBN ndimadziwa iwo angakhale anali ndi chipani chawo, koma ndale zawo sizinali zongokhudza chipani chawo chokha yaye. Ndale zawo zinali zoganizira Malawi, ndale zawo zinali zoganizira kuti tsogolo lathu ikhala bwanji. Ani chifukwa cha chimenecho amatha kugwira ntchito ndi zipani zosiyanasiyana kuyendera limodzi, podziwa kunena kuti Malawi silingammange patokha kapena munthu yekha mmodzi ulo chipani chimodzi pachokha yaye, koma tonse ngati Malawi tigwirani manja. MPBN timawakonda ndipo tizapitirizabe kuwakonda. Kuwakumbukira sitizayiwala iyaye, fake iwowa ali mumtima mwathu, ali mmaganizo mwathu, ndipo zakhala choncho mpaka na muyaya. Pepani kwa nonse amene takhuzidwa dziko lonse lino, pepani Mai Chilima, pepani Sean, pepani Elizabeth, pepani President, pepani masekongoni onse, pepani dziko lonse. Mulungu akhale nafe tonse mu nthawi imeneyi zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Inkosi ya Makosi Gomani the 5th. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, as we continue to pay our last respects, we will now transition into the spiritual portion of today's ceremony. Allow me to humbly invite Reverend Father Gift Ceremony, who is going to guide us through this solemn and sacred part of our gathering.
Olemekezeka President amayi abambo, gawo limodzi la mwambo wathu mmawa uno ndi mapemphero kapena kuti nsembe ya misa. Choncho mundilole kuti ndipereke kwa anzanga Reverend Father Gift Selemani kuti atisogolere pa gawo limeneli. Reverend Father Gift Selemani.